Dwi'n falch iawn bod Dr Eryn wedi cytuno i ddod i siarad efo ni, a mae hi'n mynd i siarad efo ni ynglyn â Dafydd Jones, Llan-gan a'r Offeiriaid, Ddarfu, Gefnu. A mae hi'n ddarllenydd yn hanes Cymru ym Mhrifysgol Aberystwyth yn canolbwyntio ar y cyfnod modern cynnar, efo diddordeb arbennig mewn crefydd, diwylliant a chymdeithas. Mae wedi cyhoeddi'n helaeth ar Gymru 19eg ganrif yn enwedig, ond mae hefyd wedi bwrw golwg yn fwy eang ar agweddau o'r diwylliant print yng Nghymru ac ar anghydffurfiaeth gynnar. Mae wedi talu'n sylw'n gyson i effaith addysg a chrefydd ar ferched a'i cyfleon i gyfrannu i fudiadau crefyddol. Hi yw golygydd Ceredigion, Cylchgrawn Cymdeithas Hanes Ceredigion, ac mae'n aelod o nifer o fyrddau golygyddol, gan gynnwys Studies in Welsh History ar gyfer Gwasg Prifysgol Cymru, ac ei phrif gyhoeddiad diweddaraf yw The Welsh Methodist Society. Felly, Eryn, diolch o galon am roed i fyny eich bore dydd Sadwrn ni i rannu efo ni, a nawn ni mynd drosodd eich chi rwan. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Manon, a diolch i bawb am y croeso a'r gwahoddiad. Dyma lle mae pethau'n dechrau mynd yn bryderus lle dwi'n treul wneud y share screen, felly yw'n gobeithio nawr bod hwn yn mynd i weithio. Dwi ddim mor gyfarwydd â Zoom ag ydw i gyda Teams, ond ydy hynna i weld? Ie? Yeah. Mae wedi dweud has start yndi, mae wedi dechrau yndi. Ydy, da iawn. Oce. So mae hwnna wedi gweithio, mae popeth arall yn llai o broblem dwi'n ame, a'r dechnoleg sydd bob amser yn codi braw. Nawr, ges i wahoddiad i ddod i siarad ar y testun penodol yma heddi, felly ni'n ymwneud â'r ordeinio ym 1811 yr ymwahanu oddi wrth yr eglwys, wrth gwrs, pen llanw hanes datblygiad Methodistiaeth yn ystod y 19eg ganrif. Nawr, dwi'n defnyddio'r ymadrodd fan hyn, a fe fynwyd i mi i siarad ar y testun penodol yma, felly mae'r ymadrodd yma Offeiriaid, Ddarfu, Gefnu, mewn gwirionedd yn ddyfyniad o haneswyr Methodistaidd y 4eg ganrif 15. O ddim y bobl fwyaf di-died dan hael, a bod yn hollol onest, a mae'r holl fater o pwy nath gefnu a pwy a safodd yn gadarn yn dibynnu ydy rhywun yn edrych o safbwynt y Methodistiaid neu'r eglwyswyr. Felly mae hynna'n rhywbeth i gadw mewn cof. Chi'n sefyll gyda rai, mae hynny'n golygu cefnu gyda'r ochr arall, felly mae'n dibynnu ar y persbectif pwy sy'n cefnu falle a pwy sy'n sefyll. A fel arfer, mae hanes 1811 a'r penderfyniadau a wnaed ar y pryd gan gefnogwyr Methodistiaeth yn cael ei adrodd o safbwynt datblygiad yr enwad Methodistaidd, ac i raddau helaeth trwy liged Thomas Charles a Thomas Jones Dinbych. A mae yna falle hefyd tuedd i gymryd yn cyniataol oherwydd mae dyna fel digwyddodd pethau. Mae dyna fel oedd rhaid i pethau bod hyn i gyd yn anochel rywsut, a fod yr ymwahanu o'r eglwys yn siŵr o ddigwydd yn hwyr neu'n hwyrach. Ac mewn gwirionedd, ni'n gweld tuedd digon tebyg wrth drafod y Madawiad y Protestaniaid a'r Eglwys Gatholig, rhyw syniad, wel, dyna ddigwyddodd a dyna oedd yn rhaid i ddigwydd. Ond gwir amdani, wrth gwrs, yw mae chydig iawn o ddigwyddiadau hanesyddol sydd yn hollol anochel. Mae'n bob math o ddigwyddiadau yn cael eu effeithio gan ffactorau a manylion bach ar y ffordd sy'n gallu newid llif hanes. Sim ond rhaid fod yn gwrando ar y newyddion dros wythnos diwethaf i weld sut mae pethau'n gallu newid a pa mor anodd yw i wybod beth sy'n mynd i digwydd yn y pen draw. Lle ni weithio yn euog o feddwl, wel, dyna sut digwyddodd dyna oedd yn anorfod ac yn anochel. Ond, wrth gwrs, ni'n ystyried fan hyn yn y teitl ac ar y llun ar y PowerPoint Dafydd Jones Llan-gan. A mae'n hysbys bod Dafydd Jones wedi bod yn erbyn yr ymwahanu a ffurfio enwad, ond i fod wedi marw ym 1810 cyn bod rhaid o fe wynebu'r dewis p'un ai i sefyll gyda'r Methodistiaid neu aros yn driw i'r eglwys. Allwch chi weld fyna, wrth gwrs, ar y PowerPoint, yr yrfa hir yma a gafodd Dafydd Jones yn yr eglwys, ac wrth gwrs mae'r llun ohono fe fyna yn dangos yn y gŵn du a'r bandiau gwyn, bandiau genefa, oedd yn arwydd o'r ffaith ei fod wedi ordeinio i'r eglwys. Yn ystod y cyfnod yn Wiltshire, yn Lloegr, a gafodd ei ddylanwadu gan y diwygiad Efengylaidd, nid yn y blynyddoedd cynnar yng Nghymru. Ac o gynlyniad i hynny mewn gwirionedd, a thrwy gysylltiadau bonheddig y mudiad yn Lloegr, y gath ei wedyn
i benodi i blwyf Llan-gan y Morgannwg. Hynny trwy ddylanwad yr arglwyddes Charlotte Edwin, oedd yn gyfeillgar iawn gyda'r arglwyddes Huntington yn Lloegr, felly trwy'r mudiad yn Lloegr a chysylltiadau'r mudiad yn Lloegr, y ddath yn ficer Llan-gan a gael ei gysylltu wedyn gyda'r plwyf yna am weddill ei oes. Nawr, o ran y berthynas rhwng Methodistiaeth a'r Eglwys, mae'n deg i ddweud bod yna ffrwd bron o'r cychwyn cyntaf oedd o blaid ymwahanu ag ordeinio. Ac yn amlwg iawn ym mhlith rheini oedd yn dadlau hyn oedd rai o'r cynghorwyr, sef y pregethwyr lleig, oedd yn teimlo'n rwystredig iawn nad oedd modd iddyn nhw wneud unrhyw beth mwy na phregethu a bugeilio'r seiadau. Doedd dim modd iddyn nhw wyneddu'r sacramentau. A oedden nhw'n teimlo mae cyfyng oedd eu gweinidogaeth nhw oherwydd hynny. A doedd ddim yn unrhyw syndod fod rai o'r gwir hyn wedi troi at angydffurfiaeth yn weddol gynnar yn hanes y mudiad. Pobl fel Morgan John Lewis, Richard Tibbot, John Thomas Rhaeadr-Gwy ac eraill o'r un farn. Ond ar yr ochr arall oedd yna ffrwd sylweddol hefyd oedd yn mynnu aros yn yr eglwys. Fel yr eglurodd John Roberts yn Methodistiaeth Galfinedd Cymru ym 1931, y ffaith gyntaf yn hanes y Methodistiaid oedd mai eglwyswyr oeddynt, ac mae eglwyswyr fiont am amser maith. Eglwyswyr digon ryfedd a digon anhyson mae'n rhaid cyfaddau, torrent reolau'r eglwys gyda chydwybod berffaith dawel. Mae hynny wrth gwrs yn gwbl wir. Ac ymhlith y grŵp oedd yn awyddus i aros yn yr eglwys oedd yr arweinwyr penna, y mwyafrif ohonynt yn urddau'r eglwys. Daniel Rowland, William Williams, Howell Davies a Peter Williams. Mae'n werth cofio bod Rowland a'r ddau Williams wedi magu meibion i'r weinidogaeth yn yr eglwys, ac hynny'n arwydd o'i cred fod iddi ddyfodol ac y byddai'n diwygio ei hun. Wrth gwrs, Nathaniel Rowland, mab Daniel Rowland, yn enwog ddigon wedi cael ei droi allan o'r cyfundeb gyda'r Methodistiaid. Dwi'n credu bod un o'r haneswyr yr 4eg ganrif ar 15 wedi dweud bod hynny ddim am ei sobrwydd a'i gymedroldeb. Felly, y gwrthwyneb, y diffyg sobrwydd oedd y broblem gyda Nathaniel. Felly, doedd e ddim yn rhan o'r penderfyniad mawr ym 1811, oedd e eisoes wedi gorfod ymadael ar Methodistiaid. Ond bob tro oedd y pwnc o gyfrestru'r seiadau'n dau cwrdd ac o ordeinio'r cynghorwyr yn weinidogion arnynt yn codi yn y sasiwn, mi fydd yna ymateb cryf iawn gan yr arweinwyr trwy'r 19eg ganrif o blaid sefyll yn yr eglwys wladol. Oedden nhw yn dueddol o dewi a thawelu y drafodaeth. A mi oedd na wrth gwrs parch a statws neilltuol yn y mudiad gan yr eini oedd wedi ordeinio. Oedden nhw'n cael eu restru'n gyntaf yng nghyfnodion y sasiwn bob tro. Ac roedd hynny'n wir hefyd wrth gwrs am weinidogion angydffurfiol fel Henry Davies Cymer yn y blynyddoedd cynnar. Ar oherwydd y tensiynau cynyddol rhwng Methodistiaeth ac angydffurfiaeth, roedd llai o'r gweinidogion hynny'n bresennol o'r 1740au ymlaen. Ond mae yna rhyw fath o gydnabyddiaeth fan hyn a pharch tuag at ordeinio nad oedd yn rhan o ddyfodau'r eglwys. Mae hynny i weld felly o'r cychwyn. Ond yn gyffredinol, fe deimla'r arweinwyr fod rhesymau da dros ddewis aros. Ac roedd y dadleuon hynny'n parhau i cael eu cwntyllu erbyn dechrau'r 4eg ganrif ar 15. Yn y lle cyntaf yn sylfaenol, doedd ddim unrhyw reswm diwynyddol dros ymadael, gan fod y Methodistiaid yn digon bodlon gyda gerthyglau eglwys Loegr. A mae cyfrol diweddara Denzil Morgan ar ddiwinyddiaeth yn eto'n cadarnhau hyn. Hefyd erbyn 1811, oedd Methodistiaeth wedi bod yn rhyw fath o eglwys y tu fewn i'r eglwys ers tua 70 mlynedd. Oedd yn arwain at y ddadl, os oedd pethau wedi llwyddo cyhyd, pam fod angen newid. Yn Saesneg, fydden nhw'n dweud, if it ain't broke, don't fix it. Dyna'r syniad fan hyn. Bod fi ddim yn gallu dychmygu Dafydd Jones Llan-gan yn dweud if it ain't broke, don't fix it, ond yn sicr fydde fe'n cytuno gyda'r syniad yna. Yn naturiol roedd protester ynglyn â mentro i dorri'n rhydd a ffurfio enwed. Os oes dim byd yn anochel, wel ddim yn anochel y byddai'r enwad newydd yn llwyddo chwaith. Oedden nhw'n credu y byddai'r aelodau yn hapus ac yn ymylodi mewn enwad newydd, ond doedd dim modd i fod yn siŵr, na gwybod a fyddai'r gefnogaeth yn parhau. Felly oedd yna rhyw fath o synwyr mewn cadw i fynd fel y gyroeddynt. Ar lefel hollol ymarferol hefyd, i'r clerygwyr ordeiniedig bydd y gadael yr eglwys yn golygu ildio cyflog. Fe soniodd Dafydd Jones Llan-gan i fod wedi peryglu fara benyddiol drwy lynu mor agos at y Methodistiaid, ac roedd hynny'n ystyriaeth. Nid y brif ystyriaeth, iddo ynte na'r clerygwyr eraill a bod yn deg, ond mae'n amlwg mae materion o gwyddor oedd yn lliwio'r penderfyniadau.
ond roedd y newid yna i beidio bod yn glirigwr mewn bywoliaeth yn dipyn o naid. Roedd y dewis fymryn yn haws i'r clerygwyr hynny oedd heb blwyf neilltuol i orfod cefnu arno, ac roedd nifer o reini yn plith y rai a ddywisodd lunio wrth y mudiad ym 1811. Nawr i Dafydd Jones yn benodol hefyd, mae'n bosib bod y profiad o gydweithio gyda'r arglwyddus Huntington yn Lloegr wedi dylanwadu ar ei agwedd tuag at ffurfio enwad. Selina Hastings, Iarlles Huntington, oedd un o'r ffigurau mwyaf dylanwadol ac ariannog ar ochr y Methodistiaid Calfinaidd yn Lloegr. Y Wesleyed, wrth gwrs, oedd y grŵp mwyaf o ran Methodistiaid Lloegr. Ac ar ochr y Methodistiaid Calfinaidd yn Lloegr, roedd absenoldeb yr arweinydd George Whitfield yn America, a hefyd y diffyg trefn yn eu plith nhw, yn golygu bod y mudiad wedi crebachu cryn dipyn o gymharu ar Wesleyed. Ond roedd yr arglwyddus Huntington wedi ceisio cynnal ei chyfundeb o capeli ar wahân. Wedi ffurfio'r connection yma, cyfundeb yma, ym 1783, ond roedd clerygwyr Lloegr yn gwrthod gwasanaethu yn ei chapeli. Felly oedd hi'n goffo pwyso cryn dipyn ar y Methodistiaid Calfinaidd yng Nghymru. A roedd yna gysylltiadau cryf, wrth gwrs, oherwydd ei choleg hi yn Rhyfeca, a chysylltiadau cryf yn bersonol gyda Dafydd Jones, oherwydd i fod wedi dod at y mudiad mewn gwirionedd yn Lloegr yn y lle cyntaf. Felly oedd hi'n pwyso cryn dipyn ar Dafydd Jones a rai o'r Methodistiaid yn Lloegr i wasanaethu yn ei chapeli yn Llundain a Bryste, ac hefyd yn y capeli yng Nghymru yn Aberhonddu ac Abertawe. Ac os oedd y profiad yna wedi dysgu Dafydd Jones pa mor anodd oedd yr ymdrech i gadw'r achos i fynd yn Lloegr. A falle bod hwnna yn ystyriaeth bod efalle'n ofni wedyn y bydde enwad ar wahân yng Nghymru yn profi'r un fath o anawsterau ac yn edwyno yn yr un modd. Ar ôl yr holl flynyddoedd, daeth pethau'r pen erbyn tua 1810 gyda'r testun yn codi yn y Sasiwn, heb fodd bellach i dywelu'r lleisiau oedd yn mynnu trafod. Bydd hynny oherwydd bod y sefyllfa yn y gogledd bron iawn yn argyfyngus. A ni'n sôn os oes rhywbeth heb i dorri a adael ei fod, wel, oedd pethau bron ar dorri, gallech chi ddweud, yn y gogledd erbyn hynny, oherwydd dim ond 3 chlyrigwr ordiniedig oedd yn clwm wrth y mudiad yng Ngogledd Cymru. Thomas Charles, Simon Lloyd yn y Bala, a William Lloyd yn Caernarfon. A roedd galw mawr amdanynt, nid yn unig i bregethu, ond i wynyddu'r cymyn ac i fydyddio plant. Gan aml byddai'r aelodau'r seiadau yn amharod i droi at weinidogion yr eglwys mwyn derbyn y sacramentau, felly oedd rhaid disgwyl i'r 3 gŵr hyn i ddod yn ei tro i gyflawni'r gorchwil. Roedd pethau tipyn yn haws yn y de, lle roedd mwy o glyrygwyr ar gael, ond hyd yn oed wedyn oedd y niferoedd yn gymharol bryn i wasanaethu'r holl aelodau. Ac wrth gwrs oedd hynny'n cynyddu wedyn grym y cynghorwyr lleug yn y Sasiwn. Oedd llai o glyrygwyr, felly oedd lleisiau'r cynghorwyr y pregethwyr lleug yn dod yn fwy amlwg yn y drafodaeth yn y Sasiwn. Nawr mi oedd sefyllfa'n bodoli erbyn 1810, lle roedd nifer fawr o bobl oedd yn dechnegol yn aelodau o'r eglwys, ond ei unig brofiad o'r eglwys oedd trwy fynychu'r seiadau Methodistaidd, a dyna lle roedd ei bywyd ysbrydol. Ac roedd y syniad i rai o rain i bod nhw'n wedyn yn goffo troi at eglwys y plwyf mwyn budyddio y plant yn ei taro'n rhyfedd iawn. Mae rhaid ni gofio bod yr eglwys yn eglwys sefydledig y pryd hynny, a bod ganddi fantes o ran budyddio, priodi a chladdu am flynyddoedd, a oedd ar adegau yn achosi tensiynau. Gyda'r offeiriaid lleol ar adegau yn teimlo'n ddiethyr i rai o aelodau'r seiadau, roedd yn anodd iawn iddyn nhw deimlo'n cysurus wrth ofyn iddynt fydyddio. Ac fydde'r un peth yn aml yn wir am y syniad o droi at weinidogion yr annibynwyr a'r bydyddwyr. Felly'r gweld y cyfyn gyngor yn y cwestiwn enwog a sodwyd i Ebenezer Morris ac yna i'r Sasiwn gan Seiat Pensarn yn Sir Aberteifi. Pam na chaim ninnau ein pregethwyr y mae y fath o'r ddeliad ar ei gweinidogaeth i wynyddu'r ordynadau. A fe geisiwyd tewyr cwestiwn o'r gader ar fwy nag un achlysur gan Dafydd Jones a gan David Griffiths yn hyfer, ond mynnodd aelodau eraill y Sasiwn fod angen o leiaf gwrando. Gan ychwanegol at hyn, wrth gwrs, yn enwog mi oedd Thomas Jones Dinbych eisoes wedi cymryd y penderfyniad i fydyddio plant, ac yntau heb ei ordeinio. Ei enw ef sy'n cael ei gysylltu fel arfer yn y cyd-destun hwn, ond mae'n debyg fod John Evans, Llwynfortyn, Sir Gar,
eisoes hefyd wedi bod yn bedyddio hyd yn oed cyn Thomas Jones. Felly roedd y drws wedi agor a fydde'n anodd iawn i gau. Dyma un o'r ffactorau falle nath wthio Thomas Charles i benderfynu bod yn rhaid symud tuag at ordeinio. Ac roedd y drafodaeth yn cyrraedd pen llanw felly erbyn i Dafydd Jones Llan-gan farw ar y 12 o Awst 1810. Ac bod galar mawr ar ei ôl, fe wnaeth ei farwolaeth mewn gwirionedd hwyluso pethau i'r rheini oedd o blaid am wahanu. Mae'n eitha amlwg o'r cyfnodion sydd gyda ni am y trafodaethau yn Sasiwn y De. Ac os gwrs erbyn hynny oedd Sasiwn y De a Sasiwn y Gogledd ar wahân ac yn trafod ar wahân. Ond mae'n bosib i weld yn Sasiwn y De bod yna duedd i droedion ofalus oherwydd y parch tuag at Dafydd Jones. Pan oedd e'n bresennol, oedden nhw'n gyndyn i bwyso gormod ynglyn â'r syniad o adael yr eglwys. Fe soniodd Thomas Jones Dinbych bod y syniad ei fod yn achosi poen i Thomas Charles yn pwyso'n drwm arno wrth iddo gyflwyno'r dadleuon o blaid ordeinio. Ac roedd yr un peth yn wir o ran agwedd nifer o'r cynghorwyr yn y De tuag at Dafydd Jones. Yn ôl John Hughes y Methodistiaeth Cymru, fe wnaeth marwolaeth Jones brysuro'r ordeinio, nid yn unig o blegyd fod y gwrthwynebiad yn llai, ond hefyd neu'n hytrach o blegyd bod yr angen yn fwy. Oherwydd wrth gwrs oedd un offeiriad ordeiniedig wedi colli yn ychwanegol nawr. A mi roedd colli'r to hun o ran arweinwyr yn helpu i lacio'r rwymau gyda'r eglwys. Roedd oedran yn ffactor, bod i ddim yn wir i ddweud fod y genhedlaeth hun i gyd yn erbyn, a'r genhedlaeth iau o blaid. Roedd John Evans y Bala, er enghraifft, wedi bod ynghlwm ar mudiad ers y 1740au, ac yn ystyried ei hun yn rhy hen i gael ei ordeinio i waith gweinidog erbyn 1811, ond roedd e'n gefnogol iawn ar gweitha hynny, ac mewn gwirionedd oedd hynafgwr y mudiad a'r prif gysylltiad gyda'r diwygiad cynnar. Ond yn gyffredinol, roedd nifer o'r aelodau iau yn gweld y newid yn un mwy derbyniol a naturiol. Roedd yn gam llawer mwy anodd i rywun fel Dafydd Jones oedd wedi bod mewn urddau eglwysig am dros hanner canrif erbyn 1810. Felly fe wnaed y penderfyniad i symud at ordeinio erbyn haf 1810, a fe gynhaliwyd y gwasanaeth ordeinio cyntaf wedyn yn ystod Sasiwn y Gogledd yn y Bala. Oedden nhw'n cyfarfod ar y 4 ar 15 o Fehefin ar y 8 o Hefin 1811. A dyma'r ymgeiswyr cyntaf, yr rai cyntaf i cael ei ordeinio, 8 ohonyn nhw. Rai enwau adnabyddus iawn, wrth gwrs John Elias, y Môn, a wrth gwrs Thomas Jones, Dinbych. Yn ychwanegol at hynny, fe dderbyniwyd Robert Ellis, Sir y Flint, oedd wedi cael ei dderbyn eisoes wedi ordeinio gan gyfundeb Arglwyddes Huntington. Felly oedd e ddim yn cael ei ordeinio, ond oedd e'n cael ei gydnabod fel petai. Felly oedd yna un ychwanegol at hynny. Nawr, fe awgrymwyd mae un o'r resymau pam roedd Thomas Charles yn gyndyn iawn i symud at ordeinio am gryn dipyn o amser, oedd yr ansicrwydd ynglyn â'r broses. Beth fydd yn natur unrhyw ddigwyddiad tebyg. Ond yn y diwedd mae'n ymddangos iddyn nhw ddyfeisio trefn heb lawer o drafferth. Dechreuwyd gyda John Evans y Bala, yr hynafgwr, oedd yn cynrychioli traddodiad y mudiad, oedd yn ten darllen a gweddio ar y dechrau. Yna Thomas Charles yn mynd ati i holi'r ymgeiswyr am bynciau athrawiaethol fel y drindod, a gofyn iddyn nhw a oedden nhw yn barod i ymroi felly i waith y cyfundeb. Ac yna galwyd am gymeradwyaeth y cynrychiolwyr o'r gwahanol ardaloedd trwy godi dwylo. Oedden nhw wedyn yn cael ei ordeinio i'r corff, gan y Sasiwn yn gyffredinol, nid i eglwys unigol, fel gyda rai o'r angydffurfwyr, fel gyda'r annibynwyr, ond oedden nhw'n cael ei ordeinio wedyn gan y Sasiwn, gan cynrychiolwyr gwahanol ardaloedd. Ac ar y diwedd wedyn roedd yr gair o gyngor a gweddi gan Robert Jones Roslan, un arall o ffigurau mawr enwog y mudiad yn y Gogledd. Felly, digwyddiad digon syml, dirodres, dim cymyn, dim arddodiad dwylo, dim ymgais i ailgreu ordeinio'r eglwys. Ond dyma digwyddiad wrth gwrs oedd yn hynod o arwydd o cawl yn hanesyddol. Mi gafwyd wedyn ordeinio yn Sasiwn y De yn dilyn hynny yn Llandeilo, rhwng y 10 a'r 11 o'r Orffennaf. Nathon nhw ordeinio 13, felly o'n amlwg ddim yn ofergoelus ynglyn â pethau felly. A rai enwau, sgwrs adnabyddus fan hyn eto, David Charles, Sir Gaerfyrddin, John Evans, Sir Gaerfyrddin, John Evans Llwynfortyn, oedd eisoes wedi bod yn bedyddio plant, wrth gwrs,
Ebenezer Morris, mab Dafydd Morris Tŵr Gwyn, Rhyd Lewis, a Ebenezer Richards, sy'r Aberteifi, yn un o Hoelion 8 y cyfundeb yn y 4 ganrif ar 15. A fel gyda'r ymgeiswyr yn y gogledd, oedd mwyafrif rain yn ddynion canol oed profiadol. A oedden nhw'n yn ymddangos yn hollol gymwys i'w ordeinio fel gweinidogion. A rhaid dweud, wrth gwrs, bod nad oedd na ddim menwod yn eu plith nhw yn ystod y cyfnod yma, bod ni yn sôn am ddynion canol oed gan amla. Gan Mefan Griffiths yn y gogledd oedd y fanca, oedd e tua 33-34. Ond oedden nhw wedi bod yn eitha saff felly o ran y penderfyniadau o bwy i ordeinio, oedden nhw gyd yn ddangos yn gymwys iawn i gael ei ordeinio'n weinidogion mewn unrhyw enwad. Y gobeith mae'n debyg oedd ei ordeinio yn Llangeitho yn y de, oherwydd y cysylltiad â Daniel Rowland, ond oedd y Methodistiaid lleol ddim yn hapus i gydsunio. A mae hynna falle'n waddol dylanwad Rowland, ys gwrs, a oedd yn dair o blaid yr eglwys. Thomas Charles oedd llywyddu eto yn y de, ond oedd yna fwy o glerygwyr ordeiniedig yn bresennol. Oherwydd oedd John Thomas Cedrod a John Williams Pantycelyn, y ddau yn eglwyswyr, yn glerygwyr yn yr eglwys, yn cymryd y swyddogaethau oedd gan John Evans a Robert Jones yn y gogledd. Ond bod mwy o glerygwyr yn bresennol yn yr achlysur hwn, yn y de collwyd y nifer fwyaf o glerygwyr hefyd. Dim ond 3 oedd yn y gogledd, ac oedd rheini heb lwyddi, ac oedd nhw o blaid yr ordeinio. Lle oedd y sefyllfa rhywfaint yn rwyddach. Ond yn y de, mi oedd na fwy o golledion. Dyma restr o rai a gefnodd y rai a safodd, o dwi'n benthyg geirfa cyfrolau fel y tadau Methodistaidd i raddau fan hyn, y rai a gefnodd o'r mudiad Methodistaidd a rai a safodd yn y mudiad. Mae'n anodd cael restr hollol gyflawn, achos mae yna wahanol enwau yn ymddangos. Ond o ran y rai a gefnodd wrth gwrs, ni'n gweld yn arbennig y colledion yn Sir Benfro. O Sir Benfro yn ffodus iawn, oedd yna 4 o glerygwyr Methodistaidd i daliadau yn Sir Benfro, a hefyd Dafydd Jones Llan-gan yn treulio llawer o amser yna, oherwydd bod wedi priodi ail wraig oedd yn byw yn Manor Owen. Felly, ni'n gweld Dafydd Llanfrynach yn te wedi magu ar aelwyd Methodistaidd i rieni yn rhoi cartref i'r Seiat yn Castell Newydd Emlyn. William Jones, Llandidoch, David Pew Trefdraeth yn ogystal â David Griffiths na'n hyfer. A mae'n debyg mae dylanwad David Griffiths oedd yn gyrru'r ffaith bod clerygwyr Sir Benfro wedi cefnu ar y mudiad ar y pryd yma. Nawr, rhain oedd y rai mwyaf amlwg o ran y rai nath gefnu. Mi oedd na eraill ymhlith clerygwyr yr eglwys oedd yn oddefgar ac yn gyfeillgar a wnaeth oeri wedyn. Mae yna sôn am bobl fel Joshua Davies y Goetre, Sir Fynwy, a David Herbert Llanon, Sir Aberteifi, yn torri'r cysylltiadau fel petai ar ôl 1811. Ac wrth gwrs oedd Thomas Jones Creaton fel ni'n gwybod yn dair yn erbyn, felly oedd yna cryn dipyn o ymateb ymhlith rai o glerygwyr yr eglwys. Ac o droi at y rai a safodd wedyn, oedd y mwyafrif o rain wrth gwrs heb fywoliaeth, oedd yn haws iddyn nhw i ddweud bod nhw'n parhau i gefnogi. Yn y gogledd wrth gwrs oedd y 3 Thomas Charles, Simon Lloyd, William Lloyd, heb ofalaethau, heb fywoliaethau. Rhyn peth yn wir am John Williams, mab William Williams Pantycelyn a John Williams Ledrod. Ni'n gweld fyna wedyn Howells Trehill, y mae'n cael ei adnabod. Mi nath ynte lwyddo i barhau yn yr un modd ag arfer am gyfnod wedi 1811, yn gwasanaethu eglwys Llanduddan Fach ac hefyd yn ymweld yn gyson â chapelu'r Methodistiaid. Ond erbyn 1811 fe gafodd siars gan Esgob Herbert Marsh, Esgob Llandaf, bod yn rhaid iddo gefnu ar y Methodistiaid neu ymadael yr eglwys. Felly allan o'r eglwys yr ath yn ddigon tawel a diachwyn mae'n debyg. A mae rhywun yn gallu deall safbwynt Esgob oedd yn gweld hi'n od iawn fod un o'i offeiriaid yn helpu mas gyda'r angydffurfwyr. Yr un a lwyddodd i gadw un drod yn yr eglwys ac un gyda'r Methodistiaid oedd Richard Bassett, Saint Athan. Ond does dim arwydd bod hynny wedi amharu ar ei yrfa. Fi'n gurad Saint Athan a Llandw i ddechrau, yna'n dal reithoriaeth Eglwys Brewis a Vicariaeth Tregolwyn. Ac erbyn iddo fe farw ym 1852, mae'n deg i ddweud mai ef oedd yr olaf o'r clerygwyr Methodistaidd.
oedd yn llwyddo i gadw cysylltiad gyda'r ddwy ochr. Roedd hynny'n antes yn achos Morgannwg, oherwydd oedd e'n ymddiriedolwr nifer o'r capeli Methodistaidd yno, ac oedd hwnna'n wedyn yn sicrhau parhad y defnydd ohonynt. A mae hynna'n arwain i at rai o'r cymhlethdodau a ddath yn sgil yr ordeinio i'r Methodistiaid, oherwydd pwysigrwydd traddodiadol y clerygwyr yn y mudiad. Yn aml iawn pan godwyd capeli, yr offeiriaid fydd yn flaenllaw ymhlith yr ymddiriedolwyr. Ac ar ôl 1811, fe gollwyd nifer o capeli oherwydd bod yr ymddiriedolwyr hynny wedi cefnu ar y mudiad. Yn Sir Benfro, ceiwyd capeli na'n hyfer trefdraeth egliswrw a llandidoch i'r Methodistiaid, gan gorddi teimladau chwerw, gan fod yr arian i godi'r adeiladu hynny wedi casglu ymhlith yr aelodau. Dadl y glwyswyr oedd bod y capeli hyn wedi codi gan bobl oedd yn perthyn i'r eglwys, ac wrth ymadel ar eglwys, roedden nhw'n forffedu'r hawl i'w defnyddio. Mae'n debyg bod ymgais wedi bod nes mlaen i ailafel ar gapel eglwyswrw, a mae'n ddiddorol fod cyfeiriad at gynrychiolwyr y Methodistiaid yn dadlau bod y tadau Methodistaidd yn y bôn wedi torri nawfed canon yr eglwys, wrth gynnal y sesiynau cynnar yn y 1740, gyda'r awgrym ei bod eisoes mewn y gwyddor y pryd hynny wedi gadael yr eglwys, felly cyn codi'r capeli. A mae'n ddiddorol iawn bod y Methodistiaid yn defnyddio hyn. Dwi'n yn gwybod ar chi'n gyfarwydd ar nawfed canon, ond dyma'r canon oedd yn datgan yn erbyn ymwahanu wrth yr eglwys a ffurfio brawdoliaeth newydd, gan nodi mae'r gosb am wneud hynny o ddesgymuno. Ond wrth gwrs oedd deddf Goddefniad 1689 wedi rhoi'r hawl gyfreithiol i sefydlu cynulleidfaoedd y tu allan i'r eglwys. Felly roedd y canon yn emperthnasol wedi hynny, ond mae'n amlwg fod rhywun wedi bod yn pori trwy'r gyfraith ganonaidd, gan obeithio wneud defnydd o'r nawfed canon. Ond oedd hyn yn ofer yn y pen draw, oedd yr allwedd y meddiant y ficer a dyna llanaeth yr allwedd aros. Ond oherwydd materion tebyg, mae'n deg i ddweud nad oedd atgof arbennig o wresog am David Griffiths na'n hyfer ymhlith y Methodistiaid yn ystod y 14th ganrif ar 15. Yn eironig falle, mae'r llun ohono fe'n ymddangos yng nghyfrol y tadau Methodistaidd. Ond wrth gwrs, mae rai cynabod fod wedi bod yn weithgar iawn hefyd o ran darparu addysg fel un o ymddiriedolwyr ywyllus Madam Bevan yn y 14th ganrif ar 15, felly oedd wedi gwneud cryn dipyn o les, ac oedd e'n ôl pob sôn yn brygethwr tanbaid ac effeithiol iawn. Mae rai gweud ges i'n haro wrth ddarllen un o'i lythyron ola fe, llythyr nath ysgrifennu at ei chwaer ar y 9 ar 20 o Fawrth 1834, chydig cyn iddo fe farw. Ges i'n haro gan yr adlais o rai o lythyrau olaf William Williams, Pantycelyn a Thomas Charles, oherwydd dywed Griffiths ei fod yn gaeth i'r tŷ, ac am y 4 mis blaenorol wedi methu a gwneud y siwrne i eglwys na'n hyfer, mae fod o'r herwydd heb yr unig bleser oedd ganddo yn y byd. Dywed y bu'n pregethu am 54 mlynedd, ond bellach yn teimlo'n ddiwerth, dim ond gobeithio am gael ei ryddhau from this body of sin through the love of God. A fe gofiwch falle i Pantycelyn sôn i fod wedi teithio digon yn ystod ei oes i amgylchynu'r byd beder gwaith, ond i fod yn ystod ei ddyddiau ola dim ond yn symud o'r tân i'r gwely. Yr un teimlad sydd na o'r rwystredigaeth, y pregethwr wedi methu pregethu, ac yn hynny o beth fe fyddai Williams a Griffiths yn deall ei gily. A'r ddau wrth gwrs yn marw yn weinidogion yn eglwys Loegr ac yn gydyniol mae dyna'i lle. Ond y rwystredigaeth yna o fethu cyflawni'r swyddogaeth yr oeddent wedi galw i wneud, oedd hefyd yn gyrru'r pregethwyr lleug fel Thomas Jones, oedd yn ymgyrchu o blaid ordeinio. I ddychwelu felly at y cwestiwn a oedd ymwahanu'n anochel? Wel, nag oedd falle, ond roedd yn fwy tebygol. Roedd pwy bynnag na ddadle yn eglwys Wrw fod y Methodistiaid wedi torri'r 9fed canon wrth gynnal sasiwn y 1742 yn gwneud pwynt dilys iawn. Roedd gan y mudiad yn ei hanfod holl fframwaith enwad o'r 1740 ymlaen, gan gynnwys casgliadau ariannol reoledd, ymhlith aelodau'r seiadau, llawlyfr reolau, a thoreth o emynau, heb sôn am nifer gynyddol y capeli, gyda'r cyntaf yn cael ei codi fel tai seiat erbyn diwedd y 1740. Mae llenyddiaeth y Methodistiaid wedi gwneud llawer i hybu ymdeimlad o hunaniaeth ar wahân hefyd.
Un o'r prif datblygiadau oedd lansio trysorfa ysbrydol Thomas Charles a Thomas Jones yn Ebrill 1799. A dyma'r model mewn gwirionedd ar gyfer cyfnodolion enwadol y 4edd ganrif ar 15 a ddath mor gyffredin, ac a fydde'n gwneud llawer i rannu gwybodaeth ymhlith aelodau'r gwahanol enwadau a meithrin ymdeimlad o berthyn ymhlith y cynulleidfaoedd gwasgaredig. Ond gyhoeddwyd y cyfnodoli'n enwadol cyntaf gan fudiad nad oedd yn enwad. Ac roedd yr ymwyster yna'n datblygu'n fwy amlwg, ac mae'n anodd gweld sut y byddai modd barhau gyda'r drefn. Mae'n anodd i raddau i ddeall sut roedd yr eglwys wedi derbyn y fath sefyllfa gyhyd. Ond oherwydd mynd a dod ysgobion mewn gwahanol esgobeithau, chydig iawn o gysondeb oedd i'r ymateb eglwysig i'r datblygiadau hyn. Cafwyd ambell bwlo erlyd, gan wisio unigolion i'r llys am gynnal cyfarfodydd yn eu tai, a chipio ambell bregethwr crwydrol i'w bresio i'r fyddin. Mae'n dweud nad oedd pregethwyr Methodistaidd fel arfer llawer iawn o help i'r fyddin, er gweithaf hoffter Hywel Harris o wisgo uniform gyda'r militia. Ond oedd llawer o'r erlyd yna yn dibynnu ar agwedd yr uwchglirigwyr a swyddogion o fewn y gwahanol esgobeithau, gyda rhywun fel John Owen Llancello'r Bangor yn fwy o mysodol na nifer o'r lleill. A roedd na bolisi gweddol gyson o wrthod urddau i'r sawl oedd eisoes yn weithgar gyda'r Methodistiaid. A mae'n bosib iawn mae dyna pam nad oedd modd i Thomas Charles i gael bywoliaeth unrhyw le yn ardal y Bala, oherwydd bod eisoes wedi ennill enw fel rhywun oedd yn clwm ar Methodistiaid, yn enwedig trwy briodi Sally yn y Bala, wrth gwrs. Ond mae'n rhaid dweud wrth gwrs bod ymddygiad y pregethwyr Methodistaidd yn afreoledd o ran trefniadau'r eglwys, a doedd e ddim yn syndod fod rai o swyddogion yr eglwys yn gwrthwynebu hynny. I raddau felly mae'n syndod bod pethau wedi cario ymlaen yn yr un modd mor hir. Mae'n ddiddorol fod William Cleaver, esgob Llanelwy, a Thomas Burgess, esgob Tyddewi, yn fuan wedi'r ymwahanu, wedi awdurdodi o'r deinion ifanc, heb fod yn raddedig, o dan ddylanwad Efengylaidd. Yr un fath o bobl oedd newydd cael ei ordeinion weinidogion Methodistaidd, lle mae'n bosib bod nhw'n gweld yr angen i ymateb i'r her yna. Ond roedd hyn hefyd, wrth gwrs, yn atgyfnerthu y grŵp Efengylaidd tu fewn i eglwys Loegr, oherwydd nid yna diwedd cysylltiadau rhwng yr eglwys a'r diwygiad Efengylaidd. Dwi wedi sôn am rai o'r enwau amlwg o ran cefnogwyr Methodistiaeth yn yr eglwys, ond oedd y dylanwad yn ehangach na hynny. Ac yn sgil 1811, roedd aden Efengylaidd yn bodoli tu fewn yr eglwys. Yn fwy amlwg a threfnus yn Lloegr ac yng Nghymru, mae'n debyg, ond mae rheini yn dueddol o gael ei anghofio i raddau, er bod gwaith gan Roger Brown, er enghraifft, yn ceisio olrhain ei hanes. Ond mae hwnna'n bwnc dwi'n credu sydd angen mwy o ymchwil a mwy o sylw eto mwyn tybio. A falle bod hynny yn destun posib ar gyfer sesiwn arall Gwynllan, Gofal ein Gwynllan rhywbryd yn y dyfodol. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr, Eryn. Hwnna'n gyflwyniad arbennig. Nath o'n neud i fi feddwl gymaint wedi dylanwad un person yn medru bod ynde. Ac da chi wedi codi lot o gwestiynau, y pethau sy'n digwydd heddiw y gwir, yr un cwestiynau sydd yn dylanwadu ni. Felly, mae'n gyfle wan i chi ofyn cwestiwn i Eryn. Da ni wedi cael un sylw gan Ian Thomas, ond i ddywedodd John Wesley ei hun, I was born an Anglican. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, fedrwch chi godi llaw rhithiol i fyny sgwlch yna neu reid o'n y chat. Gyda ni ryw chydig o funudau i ofyn eich cwestiynau. Ie, mae'r dyfyniad yna gan John Wesley, wrth gwrs, yn dweud llawer am agwedd genhedlaeth cyntaf yna o arweinwyr yng Nghymru ac yn Lloegr. Yr un fath o ymateb yn ni'n gweld gan pobl fel Daniel Rowland, oedden nhw'n teimlo, wel, yn yr eglwys oedd ei lle, ac oedden nhw'n dal i gredu byddai'r eglwys yn diwygio ei hunan. Felly, mae cryn dipyn o'r dewis o ran ymadel ac ymwahanu yn dod oherwydd problemau ymarferol, y dweud y gwir, nid oherwydd problemau athrawieithol. A mi oedd Hywel Harris yn dweud
o ran llywodraeth eglwysig yn gyffredinol, nad oedd e'n medru cytuno gyda'r annibynwyr a'r angydffurfwyr. Felly, ni'n cael llawer iawn o ddatganiadau o blaid yr eglwys yn plith y Methodistiaid trwy'r 19th ganrif. Ydych chi'n meddwl fysa wedi digwydd os fysa fod i byw? Wel, dwi'n credu bydde wedi bod yn anodd tu hwnt i Dafydd Jones Llan-gan i fod wedi ymadael yr eglwys. Dwi'n credu mae'r cyfrol y tadau Methodistaidd sydd yn bleidiol iawn i'r Methodistiaid, fel mae haneswyr y 4th ganrif ar 15, yn dweud bod e'n fethodist i'r carn a bydde fe wedi gadael. Ond dwi ddim yn credu hynny. Dwi'n credu bydde wedi bod yn anodd iawn i rywun oedd wedi bod dros hanner canrif yn weinidog yn Eglwys Loegr i fod wedi troi cefn. Felly bydde fe wedi bod yn anodd iawn, a bydde wedi bod yn fwy anodd hefyd i'r sesiynau i gymryd y penderfyniad. Achos oedd Thomas Charles yn erbyn tan bron o funud ola, a mae fe'n troi, a mae hynny falle oherwydd bod yn cael ei gwthio gan gweithredoedd Thomas Jones yn mynd ati i fedyddio. Ond dwi'n credu bydd y sesiwn y de wedi cael ein anodd iawn i symud petai Dafydd Jones dal yna. Diolch. Mae Wyn efo cwestiwn. Dach chi eisiau gofyn eich cwestiwn, Wyn? Iawn, diolch yn fawr iawn, Eryn. Just un peth nath yn haro i wrth i chi siarad, a dwi'n yn gwybod rhyw gormod am Methodistiaeth yn Lloegr, ond o'n i'n gweld rhyw eironi yn y ffaith bod y Methodistiaid Cymreig mor drefnus o gymharu â'r Methodistiaid Calfinaidd yn Lloegr, fel mae canlyniad y drefn yna mewn ffordd, mae bobl fel Harris a Rowland mor driw i'r eglwys, oedd eu trefniadaeth nhw yn fodd i hybu nhw i ymadael ar eglwys yng Nghymru felly. Lle yn Lloegr oedd anrhefn gymharol y Methodistiaid Calfinaidd yn Lloegr yn golygu bod yna aden efengyledd gref yn Lloegr, yn yr eglwys yn Lloegr yn y 40 neu 15 o gymharu â Sefyllfa Nghymru, fel i chi'n cydnabod, roedd yr aden efengyledd yn bwysig yn Cymru hefyd. Ydy, mae'n wir. Mae'r drefn yn ffactor bwysig. Yn ni'n gweld, oedd yr Methodistiaid Wesleaidd yn trefnus yn Lloegr ac oedd y Methodistiaid Calfinaidd yn trefnus yng Nghymru, a reini oedd yn rai nath goroesi, os oedd gyda nhw'r holl fframwaith. I raddau o'n nhw wedi disgio fe wrth yr eglwys yr angen i gael rhyw fath o hierarchiaeth, i gael rhyw fath o drefn yn lleol. Oedd rhaid chi cael seiadau, oedd rhaid chi cael rhywun yn gyfrifol am seiadau, oedd rhaid chi cael rhywun wedyn i ymadrodd i'r sesiwn ac yn y blaen. Felly oedd nhw wedi deall yr angen i gael lefelau o drefn. Oedd pethau'n llawer llai trefnus yn plith Methodistiaid Calfinaidd Lloegr, a dyna un o'r resymau pam ni'n gweld nhw'n edwyno cymaint yn ystod y cyfnod. Jyst i nodi un peth bach arall, yn y cyfnod na'n arwain at yr ymwahanu ffurfiol, mae'n bwysig cofio bod hi'n gyfnod o'r rhyfela Ffrainc, a wedyn oedd na ddefnydd o milisia'n erbyn y pregethwyr Methodistaidd, oedd yn gorfodi nhw i drwyddedu i pregethwyr a'i capeli ac yn y blaen. Felly fe gorfodwyd nhw mewn ffordd gan bobl fel Corbett yn Hywyn er enghraifft i ddechrau ar y broses ffurfiol o gyfrestru fel angydffurfwyr yn dechrau. Mae hwnna'n ffactor arall yn y gogledd yn fwy na de fi'n credu. Mae yna gwestiwn wedi dod i fi gan Hywel. Dwi'n gwybod Hywel, ti eisiau gofyn o'i bawb? Mae'n gwestiwn difyr iawn. Dach chi yn miwtio dy hyn. Da ni'n mynd clywed chdi, Hywel. Gan gymryd nad oedd ymadawiad y Methodistiaid yn anochel, beth tabe fydda canlyniad i hyrosiad nhw i fywyd ysbrydol yr eglwys ac i'w chymreictod hir dymor hi? Mae'n amser sy'n gyda ni'r bore yma. A mae hwnna yn gwestiwn mawr. Mae'n anodd gwybod yn achos mae'r sefyllfa'n rhyfedd fel bod nhw yn, a gweud y gwir, nhw yn rhyw ymwahanu hunain o fewn yr eglwys eisoes yn doedden nhw. Felly mae'n anodd iawn gwybod faint oedden nhw'n gallu
cyfrannu'r bywyd eglwysig. Ac os mae yna rhywfaint o hyd o gydweithio yn digwydd, hyd yn oed ar ôl yr ordeinio, weithiau mae'r haneswyr y 14th ganrif 15 yn rhy dair i ddweud, dyna ni, dyn nhw byth yn siarad eto, mae popeth yn dod i ben, oedd yna rhywfaint o gydweithio yn digwydd yn sicr ar lefelau lleol. Mae hwnna yn gwestiwn difyr iawn. Dwi ddim fel arfer yn treulio gymaint o amser yn edrych ar grefydd y 14th ganrif 15. Felly, falle, mi fydde hynna'n ddiddorol iawn, wrth gwrs, i ddod mewn falle a pobl fel Denzil hefyd i'r sgwrs gyda hynny, mae rhaid dweud. Diolch Eryn am dymapu'r ararchog wir. Dim ond troed nodyn i'r geiriau sydd wedi cael ei dweud eisoes. What if, ynddo fe, what if. Mae bobl eisiau weithiau i haneswyr fod yn broffwydi ynddo fe, dwi'n gweithio fel yna. Ond beth oedd yn harw i, oedd, mae'n ddyfyniad ond os gan John Williams, mab Pantycelyn at ei frawd ynddo fe. Mae'n dda bod yr hyn Ffyradon wedi mynd o'r ochr draw i'r Ganges, eisiau dim byd i wneud yn nhw ynddo fe. Oedd yn llais y genhedlaeth iau oedd hynny. Ond eto mi oedd yna bobl eraill, mae'n anharw i, meddyliwch chi am ddeibion Peter Williams, Ebenezer, fi'n credu, oedd y Vicar Llambed yn dweud, oedd e'n Efengylaidd, ond oedd e ddim yn Fethodistaeth. Oedd e'r ioed, bod e'n fab i Fethodist, oedd e ddim yn rhan o'r mudiad Methodistaeth de. Ond eto, oedd e'n drwy'r Efengylaidd, a wedyn ni, nhw oedd yn gyfrifol am adfywio y ffrwd Efengylaidd oedd i mewn i'r eglwys gan gynnwys, fel oedd Eryn yn dweud, y to yna o Ffyradon oedd wedi cael ei hordeinio yn 1811 gan yr esgobion fel John Hughes Aberystwyth yn dyfe, chymod. Ond nhw'n hollol drwy'r Efengylaidd, ond bu nhw ddim yn Fethodistaeth de. Felly mae hynny'n rhan o'r stori hefyd. Wel, yn anffodus, da ni wedi rhedeg allan amser, ond diolch o galon i chi, Dr Eryn, am sgwrs ofnadwy o ddifyr, a wedi'n ysgogi ni feddwl bellach ynglyn â ddim jyst yr cyfnod yna, ond yn cyfnod presennol ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Wel, da ni'n edrych ymlaen i wneud garwan i'n ail sgwrs. Yn aml iawn yn y gyfres yma, da ni wedi cael y pobl yn gweithio yn y maes Cymraeg a llenyddiaeth yn ogystal â hanes. Ond mae Dr John Aron yn dod i ni o faes ffiseg, ond dwi'n meddwl bod o'n mynd i siarad am ffiseg heddiw yma. Ond yn enedigol Aberystwyth, derbynir radd yn ffiseg a doethuriaeth ar agwedda o astudiaethau laser o Brifysgol Abertawe. Mae John wedi bod yn gweithio fel athro ffiseg yn ysgolion Ystafela Cwm Tawe a maes yr yrfa Cwm Gwendraeth. Ac wedi gorffan ei yrfa yn addysg fel rheolwr ysgol yn maes yr yrfa. Nath o ymddeol yn 2013 a mae'n briod efo 2 o blant a 6 o wirion a fydesa. Mae wedi bod yn aelod dros hanner canrif yn Hapel Ebenezer yn Abertawe. Mae wedi ysgrifennu a chyfieithu amryw o lyfrau ac erthygla a gan fwyaf ar hanes eglwysig yng Nghymru. A mae'n mynd i drafod Thomas Charles a Thomas Jones efo ni rwan. Diolch yn fawr, Dr John. Rydych chi yn miwtio chi'n gynnau afn. Iawn. Diolch am y croeso, diolch am y wahoddiad i ymuno chi fel cwmni. A diolch yn arbennig i Eryn am ei ddarlith. I ni mynd i edrych ar bywydau Thomas Charles a Thomas Jones Creaton. A mae hithau yn ei chyflwyniad wedi darlunio'r cefndir i ni yn llwyr, mor drwyadl ac mor glir. Bydd yn help iawn i mi wrth edrych ar bywydau'r rhain. Mae'r berthynas rhwng yr eglwys wladol ac anghydffurfiaeth wedi bod yn elfen yn y Gymdeithas Gymraeg ers y 20au Protestannedd. Mae'n berthynas hynod y gymleth i ni wedi clywed beth oedd hynny'n barod. Ond oherwydd hynny, dyna pa mae mor ddiddorol i'w astudio. Mae'r cyntaf, wrth gwrs, yr eglwys wladol yn diffinio yr ail. Yr anghydffurfwyr oedd y rhai oedd yn gwrthod
a threfniadaeth Eglwys Loegr. A mae gweithgaredd ac mae ymgyrchoedd yn aill blaid a'r llall wedi effeithio ar ei gilydd trwy yr amser yng Nghymru ers y Dwygiad Bresdanedd, ac yn arbennig ar adegau wedi bod yn ffactor arwyddocaol yn rai o cyfnodau hanes ni. I ni'n meddwl am cyfnod rhyfel cartre, cyfnod y Puritaniaid yng Nghymru, cyfnod y diwydiad Methodistiaeth, i ni'n mynd i edrych arni, wedi clywed amdani, ond wedyn ymlaen i'r 14th ganrif ar 15 gyda dadleuon gwahanol, Brad y Llyfr Egleision, Rhyfel Begwm ac yn y blaen. Ac wrth gwrs mae natur y berthynas hefyd wedi diffinio bywydau llaweroedd o unigolion. A neb mwy na'r ddau i ni wedi drafod Thomas Charles o Bala a Thomas Jones Creaton. Yr un ohonyn nhw gyfarwydd iawn i ni, a llall efallai ddim cweit mor gyfarwydd. Roedd y ddau ohonyn nhw yn eglwyswyr o egwyddor. Mae'n werth pwysleisio hynny, ac wedyn, fel ni wedi gweld yn barod, y ddau ohonyn nhw yn Methodistiaid. Mi oedden nhw'n ymfalchio yn yr adfywiad, esbron hanner canrif nawr o ddarled yng Nghymru. Mi oedden nhw'n cefnogi'r arweinwyr. Yr arweinwyr hynny gweithio yn eglwyswyr, dynion fel Daniel Rowland, Dafydd Jones Llan-gan ac eraill. Roedd y ddau yn ffrindiau, yn gydweithwyr, ac o ran eu perthynas ar eglwys ac am Methodistiaeth yn tebyg iawn i barn cydol i bywydau, bron y bod. Oherwydd yn rhai blynedd ola bywyd Thomas Charles, daeth newid ar fyd, daeth diwedd i'w cyfeillgarwch, a pan fi farw Thomas Charles, wrth gwrs, mi oedd y ddau yn perthyn i enwadau gwahanol. Mi allech chi ddadle na fydde'r ymraniad yma rhyngon nhw wedi digwydd, heblaw yn rhagluniaeth Duw am amgylchiadau un merch, y bu un ohonyn nhw syrthio mewn cariad â hi, ond mwy am hynny mae'n salaw. A dwi'n i ddechrau trwy roi braslun byr iawn o fywyd y ddau, a dechrau gyda Thomas Jones Creaton, yn unig efallai oherwydd mae fe oedd yr hynna. 1752 i 1845 i fywyd. Yr hynna o ryw 2 blynedd. Mae fywyd yn batrwm o'r hyn a ddigwyddodd i lawer o glyrigwyr efengyledd Cymraeg y cyfnod, sef bod nhw'n gorfod gadael Cymru a derbyn swyddi yn Lloegr. Am wahanol resymau, ond yn aml naill ai am nad oedd ysgobion Cymraeg am apwyntio Methodistiaid i'r plwyfi, neu oherwydd bod rhai yn y plwyfi yn cael ei gwrthod gan i praidd oherwydd i pregethu Methodistiaid. Felly ganed Thomas Jones yn Hafod Cwm Ystwyth yng Ngheredigion, ac fe addysgwyd dan law Edward Richard a'i ysgol enwog yn Stradmeurig. Roedd ei gurad yn Sir Geredigion i ddechrau, ond yna gorfod mynd i Loegr am waith. Ar un adeg oedd yn gurad yn Loppington, pentre ryw 10 milltir i'r dwyrain o Groes Oswallt, ac yno nath ei gwrdd Thomas Charles am y tro cyntaf. Oedd yno aeth i lle'r enw Great Creaton yn swydd Northampton yn 1785. A bydd gurad yma am 2 blynedd a 20, ac yna wedyn yn reithor yn yr un eglwys am 5 mlynedd arall. Pan fi farw yn 1845, mi oedd e'n 92 mlwydd oed. Mae'n goroesi Thomas Charles dipyn. Roedd ef a Charles yn gohebu'n aml, a sgwennodd at ei ffrind yn 1785, yn sgwennu yn Saesneg fel oedden nhw, yn union wedi dderbyn y swydd yn Creaton. There is something of the Welsh spirit in this country. Oh, I long to know how the work goes on in my native country, particularly in North Wales, and I long to come and help you. A wedyn llythyr arall, 2 blynedd yn diweddarach,
I believe that you have more of the spirit and simplicity of the primitive Christians amongst the rocks of Wales than there is anywhere else this day throughout the whole world. Ever since I've been ordained, I've been exceedingly desirous of settling in North Wales, but my way is hedged up, nor do I see the least probability that my wishes shall ever be gratified, yet I cannot banish all hopes. Da ni bregethu nerthol, Efengyledd cynyddodd ei gynulleidfa yn enfawr. Sefydlodd Ysgol Sul yn Creaton, yn ôl patrwn ysgolion Sul Charles yn gynnar iawn yn hanes ysgolion Sul. Cyn bod y Gymdeithas Feibledd, mi oedd un oedd yn brwydro'n galed iawn am fwy o feiblau Cymraeg. Ac yn 1799 fe lwyddodd gyda help William Wilberforce i berswadio'r SPCK i gyhoeddi argraffiad newydd o 10,000 o gopïau. Mi oedd William Wilberforce ar bwyllgor SPCK, a mi oedd e'n hybu ac yn helpu pasio trwy'r cais ac yn llwyddo i gael cyhoeddi. Ond fel ni'n gwybod cymaint oedd y galw am feiblau yng Nghymru oherwydd y diwygiad, mi ddiflannodd y 10,000 copi yna o fewn blwyddyn. Fe weithiodd yn galed wedyn yn yr ymdrech i ffurfio y Gymdeithas Feibledd, cyhoeddodd amryw o lyfrau, rhyw 7 yn Gymraeg a rhyw 17 yn Saesneg. Roedd y rhai Cymraeg gan fwyaf yn gyfieithiadau o lyfrau'r Puritaniaid, ac yn ei plith tragwyddol o'r rhwysfra'r Saint gan Richard Baxter. O ran i gynnyrch Saesneg, petai chi yn dod ar draws mewn rhyw siop lyfrau a'i law, un o'i lyfrau o'r teitl Baskets of Fragments. Mae'n werth i brynu, mae'n werth i ddarllen. Mae dudalennau yn dystiolaeth eglur o pregethu twym galon, Efengyledd, Beibledd yr hen ŵr, yn llawn o Grist ac yn llawn maith a chysur a gobaith i'r saint. Dyna fraslun felly, Thomas Jones Creaton. Thomas Charles, cyment mwy cyfarwydd i ni, 1755-1814. Ei enni yn ffermdy Longmoor, gyferbyn jyst i'r de o St Clair yn Sir Gyfyrddin. A wedyn yr achlysur i ni'n gyfarwydd tra yn fyfyriwr yn Academi Cyfyrddin i drwydigaethau wrth rando ar Daniel Rowland. Mae'r disgrifiad yn gyfarwydd iawn yr un mae'n sgrifennu yn ei hian gofiant, a mae'n werth i ddarllen eto. Diwrnod i'w gofio tra byddwyf byw. Cefais y fath olwg ar Grist fel ein harchoffeiriad, ac ar ei gariad, ei dosturi, ei allu, a'i ddigonolrwydd fel y llanwyd fy enaid a syndod. A llawenydd anrheithol a llawn o goniant. Llethwyd a lloriwyd fy meddwl a rhyfeddod. Yr oedd y gwirioneddau a bortreawyd o flawn y llygaid yn rhy syfrdanol i'w credu, ni allwn gredu gan lawenydd. Bydd y golygfeydd a deinwyd y pryd hynny o flawn y llygaid yn digoni fy enaid ymhen miliynau o flynyddoedd wrth fyfyrio arnynt. Mynd i goleg yr Iesu wedyn, Rhydychen, treulio un gwyliau haf, 1777, yng nghartre'r Ymynydd, John Newton, yn helpu yn ei eglwys yn Olney, swydd Buckingham. Dyma ni Newton yn gynrychiolydd o'r elfen gref Efengyledd, yr aden Efengyledd yn eglwys Lloegr, i ni wedi sôn amdano fe. Ac enghraifft hefyd o fel oedden nhw yn ymwybodol iawn o rhai yn y prifysgolion, neu yn Caergrawnt yn Rhydychen, oedd o'r un agwedd â nhw ac yn barod iawn i'w cynorthio. Yna wedi graddio, fe pwyntiwyd e'n gyrraedd yn Wlad yr Ha, ac yno bu am bron 5 mlynedd. Ond, yn y cyfamser, gynnar iawn, roedd wedi cwmpo mewn cariad ag un o ffyddoniad y Seiat yn y Bala, merch o'r enw Sally Jones. Yn y Bala gyda'i mham, a'i llystad, ac
yn helpu wrth gwrs a chymryd mwy a mwy o gyfrifoldeb yn y siop a iddyn ni cynnan nhw fel teulu. Drwy gyfnod yng Ngwlad yn Ha, mae Thomas Charles yn chwilio am gyfle i ddychwelyd i Gymru. Mwyn allu briodi Sally Jones ac yna gweithio fel Offeiriad yng Nghymru. Ond am fod Sally yn amharod i adael i rhieni, yn y diwedd symudodd Charles i'r Bala. Oedd e wedi methu cael lle, cael ei pwyntio unrhyw blwyf, ac yn y diwedd penderfynodd, wel, wath iddo fe symud i'r Bala mwyn priodi, ac yna mi oedd e'n hyderus cael digon o waith yn ôl cynorthwyo Offeiriad yr ardal. Ar 4 achlysur, fe osodwyd ef yn weinidog dros dro ar eglwys, yn Llan-gynog, yn Llandegla, yn Bryneglwys ac yn Llanymawddwy. Ond pob tro, un ar ôl y llall, trowyd ef allan o'r 4. Oherwydd natur Fethodistiaeth ei bregethu. A pan adawodd eglwys Llanymawddwy, yn Ebrill 1784, daeth i yrfa fe fel offeiriad plwyf yn yr eglwys ladol i ben, nad oedd e'n sylweddoli hynny ar y pryd. Ond roedd ei ffrindiau yn Lloegr, cadw llygiad arno fe ac yn ymwybodol iawn o'i sefyllfa fe, ac mi gafodd sawl cynnig am agoriad, agoriadau yn Lloegr. Ond oedd Sally ddim am adael i rhieni, a mi oedd ynte ddim am adael Sally. Ac ar ben hynny, yn ychwanegol, roedd ymwybyddiaeth gynyddol ynddo o angen dyrfawr seiadau'r gogledd. Eto, ni wedi clywed rhywbeth am hyn yn barod. I hangen nhw am weinidogaeth ac am arweiniad. Erbyn hyn, roedd yna dros 100 o seiadau yn y gogledd. A yn y cyfnod hyn, dim un offeiriad Methodistiaeth a llewyrnyddir ordenhadau iddyn nhw. Dim ond pan ddigwyddau rhyw offeiriad Methodistiaeth o'r de, basio hibo ar daith a caint o fraint o gwrdd fel cynulleidfa o amgylch swper yr arglwydd. Ac yn y diwedd wedi hir betryso, ond ar ôl bron blwyddyn o fod yn ddiwaith, a Sally wrth gwrs yn y siop yn ei gynnal e, cymrodd Charles y penderfyniad tyngedfennol a fe ymunodd a seiat Methodistiaeth y Bala yn 1784. Erbyn canol y flwyddyn nesaf, roedd ganddo gynulleidfa o ryw 2,000 o wrandawyr pan fydda fe'n pregethu yn y Bala. A Thomas Charles o'r Bala a fi o hynny ymlaen. Mae fawredd fel arweinwydd ymhlith y Methodistiaid dros gyfnod o ryw 10 mlynedd o'r hugain i'w weld mewn 3 peth yn gyffredinol. Yn gyntaf, i ddoethineb a'i ddirnadaeth yn synhwyro yn union beth oedd anghenion y mudiad. Ac yna, wedi cael ei daro gan hyn i weledigaeth a'i ddirnadaeth i benderfynu yr union atebion ymarferol oedd ei hangen am ddatrys y sefyllfa. A'r trydydd elfen wedyn ynddo fe oedd ar un mwyaf rhyfeddol bron, yr ymynedd, y dyfal barhad, a'r egni rhyfeddol oedd ynddo fe i fynd ati i hunan i gyflawni weledigaeth ac i ddiwallu yr anghenion hynny. Ac mae'n rhyfeddol fel y llwyddodd yn hynny mewn cymaint o agweddau. Bynnau nawr i'w rhestru i brif weithgareddau fe yn y blynyddoedd nesaf. A jyst braslun, i ni'n gyfarwydd iawn ar rhan fwyaf ohonyn nhw, ond mae'n werth i'r rhestru nhw mwyn synhwyro corff i waith dros y Methodistiaid. Yn gyntaf, ail sefydlu ysgolion clychynol ar batrwm Dafydd Jones. Wedyn, yn ail, sefydlu a threfnu'r ysgolion Sul. Gwaith oes, allech chi feddwl am sut datblygodd rhain, yn wedig yn y 4 ganrif ar 15.
Trydydd wedyn, arwain Methodistiaid y Gogledd, ac yna, ar ôl marwolaeth Williams yn 1791, arwain y mudiad yn gyffredinol yng Nghymru. Bedwaredd, ar ddiwedd gwasanaeth yr hwyr, ar y sil cyntaf o fis Hydref 1791, torodd diwygiad grymus allan, dan i weinidogaeth yn y capel yn Bala. Lledodd yr adfywiad yma yn gyflym trwy Sir Gaernarfon i'r gorllewin lawr trwy Ceredigion a Sir Benfro. A mi barhaodd effeithiau yr adfywiad mewn gwahanol mannau trwy'r flwyddyn nesaf ac eto mewn i 1793. A bydd diwygiad yma yn achos o sefydlu arweinyddiaeth ac awdurdod Thomas Charles ymhlith i Fethodistiaid. Pumed wedyn, ni wedi clywed sefydlu a chydylygu gyda Thomas Jones y cylchgrawn drysorfa Ysbrydol, cylchgrawn crefyddol Cymraeg cyntaf. Chweched, mwyaf cyfarwydd, ef oedd prif symbylydd ffurfio'r Gymdeithas Feibledd Britannaidd a Thramor. Ac wrth gwrs, holl stori Mary Jones yn gysylltiedig â hynny. Seithfed wedyn, ei gyhoeddi o'i gatecism enwog hyfforddwr Charles. Wel, yr enw ffurfiol ynddo yr hyfforddwr, ond hyfforddwr Charles i bawb. A mi oedd hwn yn ffrwyth 20 mlynedd o weithio gyda phlant a sgrifennu catecismau ar gyfer yr ysgol sul. 80 argraffiad o hyfforddwr Charles yn y 14eg ganrif ar 15, a phob argraffiad yn golygu 10 o filoedd o gopïau. Mi oedd canoedd o filoedd o'r hyfforddwr wedi dosbarthu dros Gymru yn y 14eg ganrif ar 15. Weithred wedyn gwaith enfawr golygu argraffiadau newydd o'r Beibl Gymraeg i'r Gymdeithas Feibledd ddwywaith. Argraffiad 1817 a wedyn argraffiad 1814. Ac yn ola wedyn 9 pwynt ysgrifennu i orchestraeth y geiriadur ysgrythurol, ond eto'n mwy gyfarwydd i ni falle fel geiriadur Charles. 10 mlynedd o waith yn cynnwys tua 5,600 o gyfeiriadau dros 1,000,000 o eiriau. Er enghraifft, mae'r un erthygl ganddo ar y gair cyfamod yn cynnwys dros 6,500 o eiriau. Ond wedyn, yn bwysig fi'n credu, wrth edrych ar yr holl gyfraniadau yma yn ei fywyd, rhaid cofio beth oedd ei flaenoriaeth e. A'r pwysau mwyaf ar Thomas Charles oedd ei waith fel efengylydd. Un o bregethwyr teithiol y Methodistiaid oedd e. Ac felly, ar unrhyw ddydd Sul, heblaw am y siliau pryd fydde fe'n pregethu yn y Bala, heblaw am y cyfnodau o salwch a gafodd, rhai o nhw am amser hir. Ond heblaw hynny, felly, pob Sul mi fydde'n i weld ar gefn i Gefnu, yng Ngogledd Cymru rhywle, ar daith i'r de, neu yn Lloegr, ar ei ffordd i ryw dŷ, neu feidi, neu gapel i bregethu efengyl Iesu Grist. Pregethu oedd ei flaenoriaeth gydol ei oes. A dyma ni'n dod wedyn nawr at 1811, a mae'r llwybr tuag at y dyddiad hynny i ni wedi clywed yn glir amdani'n barod. A dyma lle datro ar fyd ymherthynas Thomas Charles Bala, Thomas Jones, Creaton, o'r deinio 1811. Fel y dwedes, oedd Thomas Charles yn eglwyswr o egwyddor, i wahardd rhag pregethu o fewn yr eglwysi, neu o fewn yr eglwysi yng Nghymru. Mi fydde fe'n pregethu yn eglwysi ffrindiau yn Lloegr pan fydde'n mynd yno. Ond i wahardd yng Nghymru fel offeiriad o'r eglwys ystyried ef ei hunan.
A ni wedi clywed un sylw am John Wesley yn barod, sylw arall hynod o berthnasol i Thomas Charles. Disgrifiad yma gan gyfaill o John Wesley. Yn sôn arno fe, drwy gydol ei yrfa, roedd yn gwynebu tuag un cyfeiriad ac yn rhwyfo'n gyson i gyfeiriad hollol wahanol. A mae hwnna'n credu'n disgrifiad da o Thomas Charles. Roedd y rheoliadau a'r trefniadaethau osododd ei fyny. Oedd Wyn yn sôn am nhw'n gynharach trefniadau mor gryf o'r rhai'r Wesleyed yn Lloegr. Mi oedd y trefniadau hynny yn symud y corff Methodistaidd, y connection, o fewn yr eglwys, yn fwy tuag at ffurf enwad annibynnol. Ac o'r diwedd, fel ni wedi clywed, argyhoeddwyd Charles bod yn rhaid iddyn nhw fel corff ordeinio i gweinidogion ei hunain. Dyma'r unig ffordd i ddiwallu anghenion y seiadau bod eu hynuriad nhw eu hunain yn cael yr hawl i weinyddu'r adenhadau yn eu plith nhw. Fel Thomas Charles yn gweld, petai ddim yn helpu'r ymgyrch yma, fe fyddai'r Methodistiaid yn cael ei rhwygo, mi fyddai'r rhai yn mynd yn annibynnol eu hunain, mi fyddai'n agarfannau gwahanol, a mi fyddai'r Methodistiaeth yn oroesi yn rhywbeth llawer gwanach a gallai fod. Ond petai ei hun yn trefnu, yn arwain, yn amseru pethau, roedd yna bosibiliadau allan nhw adael fel corff cryf a pharhau â'i gwaith. A dyna cytunwyd, fel ni wedi clywed, ac fe gynhaliwyd yr ordeinio yn 1811, yn y Bala ar gyfer y Gogledd yn Llandeilo am y de. A dyna mewn gwirionedd ddyddiad sefydlu Eglwys Methodistiaid Calfinau Cymru, 1811. Ond dyna hefyd y rheswm am ddiwedd cyfeillgarwch Thomas Charles a Thomas Jones, Creaton. Ysgrifennodd Thomas Jones pamffledyn o brotest chwyrn yn erbyn yr ysgolion, yn erbyn yr ordeinio. The Welsh Looking Glass, or Thoughts on the State of Religion in North Wales. Mae'r adnod a sododd ar wyneb ddalen y llyfr yn dangos yn glir ei safbwynt e. Yr adnod o Galarnad Jeremia, 4:4-16, soriant, hynny yw llyd yr arglwydd a'i gwasgarodd hwynt. Neu fel iddo fe osod e yn y Saesneg, the anger of the Lord hath divided them. A mewn un ffordd o edrych ar waith Thomas Jones dros y blynyddoedd, mae'n drieni o beth mae cyhoeddi'r llyfryn hwn yw'r rheswm falle pam i ni'n cofio fe fwyaf. Mi ysgrifennodd hefyd un llythyr olaf at ei hen gyfaill. A mae'n werth darllen ychydig o hwn. My brother, what have you been doing? When I look back on the years that are past, I say few men have been doing more good. Would to God you had continued in one direct course to the end of your days. I once fondly hoped that the Calvinistic Welsh Methodists would have continued in existence, but they are no more, and this I deeply lament. You probably will attribute this to mistaken high church principles, but surely not very high, when I so highly esteem Methodism, such as had existed long in Wales, and which I ardently wished to exist till the whole church had been illuminated and renovated, and things were bidding fair for such a glorious event, and could you have lived to better purpose? But lo, the bright prospect was clouded in a day. Should you plead that you listen to the voice of the people, I answer no, but to the voice of the wicked spirits through a small part of the people. But the thing is done, it is not of God, it will not end well. Will you give my love to Mrs. Charles, for whose long afflictions I am truly concerned? The Lord bless you both,
your old friend, Thomas Jones. A hyd y gwyddom ni, doedd na ddim mwy o hebu o hynny mlaen. Ond yn hytrach na diweddu ar y nodyn trist yna, mi orffennau drwy ddarllen rhan o ddiweddglo erthygl Thomas Charles yn y Creadur ar yr enw Iesu. Mwyn I chi gael y blas o gynnwys ac arddull a naws y Creadur. I fod yn byw mewn tlodi, heb le I roddi ben I lawr, yn gystuddiol heb ddiddanydd, yn arlediedig heb amddiffynwr. Eto roedd yn myned oddi amgylch gan neithio'r daioni I eraill. Am hob amgylchiad yr un gwrthrych o ganddo yn ddyfal yn eolwg, yn ddiflino ac yn ddiddyffugio, sef gogoniant Duw a lleshad dynion. Gwelwn allu, ond gallu yw I ddiogelu ac nid I beri dychryn. Gallu wedi ei dyneru a thiriondeb, yn boddhau ac yn cysuro, tra bydd o'n gweithio barchedig ofn. Tyrwyd bob pethau tirion I gyd yn hyfryd ynddo, pob mawrddedd ac ardderchogrwydd dwyfol, pob doniau a rhadau dynol, pob peth sanctaidd a grasol, ydynt oll yn gyd cyfarfod yn ef. Gwelwn ef yn cyfellachu a phroffwydi, deddfwyr ac angylion, yn dangos ei hun yn holl wybodol, yn treiddio ei mewn ac yn chwilio holl ddymderoedd calonau dynion. Yn holl alluog, yn awdurdodi ar holl naturiaeth, ac yn honni hawl I agoriadau uffern a marwolaeth, ac yn rhagfynegu ei ddyfodiad y dydd olaf fel barnwr, gyda mawredd ac ardderchogrwydd dwyfol. Eto ar yr un pryd, gwelir ef yn cyfleidio plant bychan, yn addfwyn yn dirion ac yn ostengedig, heb ddyrchafu ei lef yn yr heolydd na dryllio y gorsen isig na diffodd y llun yn mygu. Yn galw I ddisgyblion nid yn weision ond yn gyfeillion ac yn frodyr. Yn fwyn, yn gyfeillgar, yn garedig ac yn serchogaidd, yn iachau deliriau cleifion, yn tysturio wrth y profedigaethus ac yn dychwelyd y cyfeiliornus. Y mae fe oll yn hawddgar. Nid oes hael Iesu, ni bydd dy gystedlydd, hynny yw dy gymar, dy gyfartal. Wrth I mi orffen, mae'n werth nodi bod Cymdeithas y Beibl yn bwriadu cyhoeddi argraffiad newydd o Eriad Charles a'i osod ar-lein yn fuan. Gobeithio bydd darllen mawr ohono eto yn ein dyddiau digidol ni. Diolch yn fawr. Diolch o galon, Dr John. Da ni wedi cael anerchiad hynod ddifyr arall. Fy'n haro fi hefyd gymaint mae nhw, pobl y gyffredinol wedi defnyddio'r technoleg oedd gennyn nhw. Da ni hefyd wedi trio defnyddio'r technoleg sydd gennym ni, dydan. A mae gennym ni ddau comment yn y chat. Un gan Ian Thomas. Dwi'n gwybod Ian os oes gennych chi gwestiwn, ond mae'n dweud mae'n nodweddiadol fod nifer fawr o weithiau Thomas Charles yn cael ei disgrifio yma yn Anglicanaidd neu o leia eglwysig yn wreiddiol, enghraifft y categism, pwysigrwydd cynnal o sacramentau, ordeiniau ffurfiol. Os o gwestiwn Ian yn deillio hyn, so jyst eisiau nodi pa mor ddiddorol ydy o'n Christian I ella, ia? Dwi'n meddwl, os gennych chi ymateb I hynna, John? Ond I fod yn hollol wir, ie, mae o'n. Ac fi'n credu o ddarlith Eryn yn dangos yn llwyr pan bod felly. I ni'n sôn am fudiad o fewn yr Eglwys Anglicanaidd, am 3/4 canrif, ac felly dyma'r ffurfiau fyddech chi'n disgwyl fyddai I gweithgaredd nhw. Ac yna'r holl newid poenus yn y naill ochr a'r llall gyda'r broses yma
yn datblygu o ffurfio Eglwys Methodistaidd Calfinaidd. A wrth gwrs, un ychwanegiad i hynny yw nad oedd Thomas Charles o gwbl am unrhyw gyffes ffydd i'r Methodistiaid, oherwydd mi oedd e'n hollol hapus gyda'r erthyglau Eglwys Lloegr fel diffiniad o'i ffydd. Diolch. A mae un cwestiwn arall gan Eryn Edwards. Oes modd sôn am gyfraniad Edward Morgan sy'n yn y hanes? Gallai ateb hwnna, falle, Manon. Mae Edward Morgan i lawr ar y restr ar gyfer un o sesiynau y dyfodol. Edward Morgan System a John Owen Thrushington, sef dau gledigwr efengylaeth Cymraeg oedd eto wedi gorfod mynd dros y ffin fel Thomas Jones Creaton. Ond bydd rhaid i chi aros am tua flwyddyn i nawr os byw y gach ar gyfer y sesiwn yna. Diolch. Mae Wyn, o'n i'n mynd i ddechrau siarad yn fwyaf diddorol a llawn gwybodaeth am Edward Morgan System, a nawr mae Wyn wedi rhoi stopio. Na, ro raglas i ni nawr, Edward. A fi'n gwybod bod Denzil yn tipyn o fan o John Owen Thrushington. Gai ddiolch i John am y papur ardderchog yna, dweud y gwir. A fel oedd e'n dweud, rhychwantu cyfraniad syfrdanol, Charles, syfrdanol, un o'r cymenyswyr mwyaf a fi erioed. Ond yn atgoffa ni hefyd am ei bantner edrych. Thomas Jones a dweud y gwir, a dyn yn gwybod lot amdano fe, felly diolch yn fawr, John. Ond dwi eisiau jyst y gair am Thomas Jones arall, sef Thomas Jones o Ddimbych. A dyw e ddim yn rhan o'r stori yma, achos a dweud y gwir, nid yr Eglwys yng Nghymru, oedd ei bethau fe, a dweud y gwir, gweitha'r ffaith bod ei wybodaeth am ddiwynyddiaeth yr enw anachronistig ydy Anglicanaeth, ond diwynyddiaeth Eglwys Loegr yn syfrdanol o wych. Thomas Jones o Ddimbych, a fe roddodd yr apologia diwynyddol o blaid yr ymrannu. Chi'n gweld gyda Thomas Jones o Creaton, y broblem fawr iddo fe oedd schism. Chi'n ymwahanu oddi wrth gorff yr eglwys, schism yn dy fe, chymod? Till the whole church be illuminated, mae'n dweud yn dy fe, chymod? Dyna oedd ei ddymuniad bod yr ysbryd efengylaidd Methodistaidd yn lefeinio'r eglwys i gyd, a chadw hynny, a peidiwch a mynd. Ond beth oedd Thomas Jones o Ddimbych wedi dweud, ac oedd e'n fwy amheus o Eglwys Loegr beth bynnag yn bragmatig felly ond ar sail i wybodaeth drwyadl o ddiwynyddiaeth y diwygwyr Protestannaidd gan gynnwys y diwygwyr Saesnig, oedd e'n dweud, wel nid schism ydy hyn, chymod? Y diffiniad o eglwys yn Protestannaidd yw lle mae'r gair yn cael ei brygethu a lle mae'r sacramentau yn cael ei gweinyddu. Ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn medru rhoi y sacramentau i'n pobl. Felly nid gweithred sismatic yw rhoi y sacramentau, ond gweithred gatholig ydy gwneud hynny. Felly nid schism sydd gyda ni. A dwi'n credu bod hynny wedi bod yn bwysig iawn i Charles, nid yn esmwythau i gydwybod, ond yn dweud, wel, mae'n rasional diwynyddol dderbyniol fan hyn i ddweud, dyn ni ddim mewn schism, beth i ni'n neud, mae'r Methodistiaid nawr wedi troi yn eglwys, nid yn adain, ond yn eglwys yn ei sgil ei hun o gael y sacramentau yn ogystal â'r gair. Ond diolch, John, am oleio ni ynghylch y ddau ddyn yma. Dwi'n gwybod, John, sy'n chi ymateb i Denzil? Just y syndod, gyda'r tri dyn yma, chi'n cael yr holl ystod o ymateb. Mae da chi Thomas Jones Creaton, yr eglwyswr drwyddi draw. A pen arall mae gyda chi Thomas Jones Dinbych, a'i ymati safbwynt fel ni wedi clywed, a wedyn Thomas Charles yn y canol. A'r rhyfeddol bod y tri yna
gyda'i galluoedd nhw, yn byw yn yr un cyfnod ac yn just yn rhan o gymlethdod y berthynas yma ni wedi bod yn trafod. Diolch yn fawr. Cyn i ni fynd i'r diolchiadau, dwi jyst eisiau eich hysbysu chi, mae gennym ni 2 gyfarfod arall yn ystod y tymor yma. Felly, yr 8fed Gwener, da ni wedi cael 8 hyd yn hyn, neu 7 hyd yn hyn, ydy, da ni'n ei gynnal o bore dydd Sadwrn yn peth ar 4 ar 15 o mis Chwefror. A mi fydda ni yn trafod John Roberts, Tremeirchion, W. Bruce Knight a Helen Tyrorgraff efo Dr Gwendraeth Morgan. A mi fydd fydda ni'n sôn am Peter Bailey Williams a'i frawd Eliezer efo yr athro Mary Ann Constantine yn traddodi. A hefyd y 9fed Gwener fe gyda ni ar 26 o fis Mawrth. Cyn esgob Wyn Evans yn traddodi ar Thomas Burgess, Thomas Bainon a Choleg Dewi Sant. Wrth gwrs, da ni'n dathlu hefyd, felly fe hwnnw'n gyfarfod difyr arall. A wedyn Dr Fion Mair Jones yn trafod Ifar Ceri a Gwellter Mechain hefyd. Felly, byddwch chi'n gwneud y dyddiadau yna yn eich dyddiadau, a da ni'n gobeithio'n fawr yn awn i'ch gweld chi yn y cyfrodydd yna. Wel, dwi eisiau jyst diolch i John ac Eryn yn fawr iawn am y cyfarfod difyr iawn da ni wedi cael bore yma. Mi gawn ni hanner awr rwan os ydych chi eisiau cael y sgwrs chydig bach mwy anffurfiol. Ond yn gyntaf, cyn i ni symud i'r rhan mwy anffurfiol o'n sesiwn, dwi'n mynd i ofyn i Ruth Willis os gobaith mynwy i draddodi'r diolchiadau. Diolch, Ruth. Wel, diolch yn fawr iawn i'r Dr Eryn White ac i'r Dr John Aron am swydd addysg hynod diddorol bore yma. Roedd y ddwy wedi llenwi bylchau mawr rhaid i fi dweud, yn fy ngwybodaeth a fy nealltwriaeth o'r cyfnod, a hynny'n ddifyr iawn. Diolch o galon am rannu eich arbenigedd a chysgolheictod efo ni bore yma. A hynny mae'n ffordd mor glir, mor eglur a difyr dros ben. Diolch yn fawr iawn i'r 2 ohonoch chi. Diolch, Ruth. Felly, os ydych chi eisiau cyfle i ofyn eich cwestiynau, mae croeso chi aros o'n am ryw hanner awr. Ond os ydych chi'n methu aros, diolch yn fawr iawn i chi am ddod i'r cyfarfod, a da ni'n gobeithio fawr na ni weld chi yn fuan hefyd. Felly.